Sobat YouTube, jumpa lagi nih dengan Shantika Agassi. Oh iya, gimana nih kabar sahabat YouTube semua? Semoga baik-baik saja dan sehat selalu ya, serta dilancarkan segala rezeki dan urusannya. Amin. Di video kali ini, aku ingin berbagi tentang pertunjukan kembang api di malam tahun baru Imlek ya guys. Langsung saja yuk guys, simak videonya sampai selesai ya. Ni hao. Jalannya. Pengurus ada apa-apa. Apa langsung balik kota? Diobral tas cantik 25.000 ini tas dari kulit buaya darat guys. Diobral tas cantik 25.000 ini tas dari kulit. Iya.
Nggak ngerti bapak. Apa itu? Nah, nah.
Sampai di sini dulu ya guys video dari aku. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Bye bye. Wo